U le nau pawl, Pathian thu kan theihnak ruangah rundamnak a comi kan si ih, Pathian thu in zirhmi ah hin tuah aw, ṭha tein nung aw, cumi khami na tuah thluh ding, cule rundam na co ding timi a um lo. Rundamnak hi ziangtin kan co ti si len Pathian thu kan ngai ih kan theih mi Thlarau Thianghlim in kan thinlung sungah tetti a khaan. Ni kan minung khawruahnak in amen kan ti. Amai Thlarau Thianghlim bomnak kan ti tikah ziangzat si ti kan sim thei lo. Sinan cumi ruangih rundamnak a comi kan si. Ih cunah cun thusim hi a thupi tuk. Ziangruangah ti len Rom bung 10 cang 13, cang 17 tiang kan zoh a si len, Bawipa ih hmin a hlamtu cu rundam in an um ding, a ti. Bawipa ih hmin a kotu cu rundam an si ding, a ti. Cumi thluh hnuah a simmi cu, an zum lomi ziangtin so an kawh thei ding, simtu um lo ziangtin so an zum thei ding, thlahtu um lo ziangtin so an sim thei ding, a ti. Vun simmi 17 a thlen ahcun zumnak cu theihnak in a ra ih theihnak cu Khrih thu a si, a ti ruangah khami kha kan zoh tikah, John bung 3 cang 16 sungih Pathian leitlun a duhdawt tuk ih a Fapa neihsun a pe. Zokhal a zumtu cu an hloral lo ding ih kumkhua nunnak an nei ding. A zumtu cu a timi kha kan dungah kan sim zo. Jesuh Khrih Thlarau mit in a zohtu cu, Jesuh Khrih thutak a thei ngahtu cu, Jesuh Khrih thu a thei ih amen a titu cu, a langsuakmi cu thulunnak khavek pawl kha John ih a simmi zumnak ruangah rundamnak kan co ih cucu thusimtu kha um loin ziangtin so an zum thei ding, thlahtu um lo ziangtin so an sim thei ding a timi pawl kan zoh tikah hin Pathian thu kan rundamnak kan conak hi Pathian thu theihnak zumnak ruangah a si. Mi in a theih duh lo maw, a si lo len a simtu a duh lo ahcun theih ngaihnak um lo, zum ngaihnak um lo, rundam ngaihnak um lo. Curuangah Thuthang ṭha simtu kan thupi tuk lawmmam ti kha a fiang. Cutikah tuizan ah tawite in Pathian thu kan simtu kan thupit dan hi, ram ṭhangsonak hmun le a rak ṭhangso tukmi khinah BC, Jesuh Khrih suah hlan 400, 500 lai ah a rak ṭhangso tukmi hi Greek pawl an si. Anmah ih philosophy pawl, anmah ih fimnak, thiamnak an rak tuahmi pawl kha, an rak hmuhsuakmi pawl kha tuihsun ni tiang ih zir sawn a si. Cucu, Greek civilization an ti. Cumi in an rak tuahmi cu rhetoric an ti ih, cumi cu Kawl ṭong ahcun rhetoric timi cu, ziangtin Kawl caah khan an let ti a si len, ni biuha, zukṭih bira khansa chiat neh zungci hmuh miaku a tungpiuh zuih, sakalung miaku cuan cin sua a tungpiuh chin ti khan Kawl ah khan a lehmi a um. Cunah, dikah cu ni biuha a si ih thusim dan. Ziangruang ti len khami Greek pawl khan thusim dan kha an rak tuah tikah khan ziang kan hmu ti si len kan hmuhmi cu, rhetoric an timi kha thusim dan ni biuha kha, khami pawl kha kan zoh a si len, tawite ih zoh ka duhmi cu hihi si. Khitik hin thil pathum a um ih rhetoric ti, rhetorical triangle an ti cu Aristotle in BC 330 hrawng a rak nganmi a si. Cumi ahcun logos, ethos, pathos a um ih a tawinak zong kan sim si len tuizan ah logos kha cu thu a si ih annih cun logic an hmanmi kha maw? Culen ethos kha cu thusimtu kha upat tlak a sinak thu a si. A thu a ṭha, thusimtu kha upat khal a tlak, simtu khal a ṭha. Cule a netabik ih tak hi pathos kha cu, mi thinlung neh ding ko in, Kawl kha cun saka a nupi ngia neh phin, siyung luksaw chin a ti, hawpiau chiat phin suaisawng siyung chin. Pathos kha cu suaisawng siyung chin ti vekin mi thinlung neh ko, mi thinlung linglet ko ih tuah timi kha, khami kha rhetorical triangle an rak timi a si. Thusimtu khal a ṭha ding, mi upat tlak a si ding, ih culen mi ṭihzah tlak a si ding, a thiamnak khalah. Culen a thu khal a ṭha ding, logic ih khatin argument a tuahmi. A bik ah cu ziangah an rak hmang ti len khanglai ah khan caya an suaimi pawl kha, sihni hran an neih lo ruangah khami kha caya an suaimi pawl kha civil ah mipi bawmtu dingah tuihsin ni vek pungsan hin an feh ih, cuticun caya tuci kha a thu, hmuh sual ih a canter a mawhthluk a si len, hitin a si, hitin a si lo, na timi a hmaan lo, ziangruangah a hmaan lo ti len hitin a si. A hmaanmi sawn cu hitin a si ti va eltu kha, khami kha, logic a si. Cumi a eltu pa kha cu sihni a va si kherkher lo khal len, ca khal a thiam ding, mi upat tlakmi khal a si ding, hminsia zulzi lo khal a si ding ih, cuih si cun ziangah a cang ding ti si len, a thusim dan kha maw, thu le ṭha, simtu le ṭha, simmi le ṭha kan ti vek khan, a thu ṭhat men lawng a si lo, a logos ṭhat lawng a si lo, a simtu upat ṭihzah tlak a si lawng a si lo, a sim dan hrimhrim kha ai-ah ding, ai-ah pa-ah in khi phur takin, tui takin a thu a simmi kha zum takin, culen hiti kutvai, gestures maw, khal kha a ṭul dan ih zir ih tel dingin cumi kha an rak hmanmi a si. Ih unau le nu kannih kha cun hihi ka tuahmi te kan vun zoh ta ding ih cumi ahcun himi kha, thusim le ṭha, pathos maw, thu le ṭha, logos, cule simtu le ṭha, ethos kha, cumi kha triangle ih hmanmi kha ka simmi kha si. Cunah cun tuizan ah a thupi zetmi cu, kan ṭongkam thu kan sim tikah hin khi argument kan ti maw, polemic an ti, el dingmi thil tampi um. Paul in a el bikmi cu Jews miphun legalistic pawl kha a elmi an si. Khai pawl in dan thlun ihsin vanram kai ding ti vek an pom tikah khami kha Paul in a el natsatmi kha si, polemic against maw? Khai pawl kha dan in a si lo, zaangfahnak in a si, ti rori khan a el ih, asinain Paul in minung pawl kha zo pawl an si, khai pawl kha ti kha a ngan riai lo. Cutikah cun tulai san tla cun kum reipi hman a si lo, cumi tla cun, khami kha Jews pawl an si lo, Jews born again pawl in Galatia sungta, Rom sungta pawl kan zoh le Efesa sungta, dan nan thlun ṭul an timi kha Gentile piangtharmi pawl kha Jews, kan Jews dan in vunzim nan tan a ṭul a si. Nan pianthar ahcun bangrep ten kan um ding an ti. New perspective ti vek tiang ra suahnak kha si. Sim duhmi cu Paul khan khai pawl kha, a el tai maw, a el nan maw, sinain an hmin sal in, cupa, khapa, cutin khatin a si ti khan a ti lo. Ziangruangah ti len, Jesuh Khrih cun Farasi pawl khal kha an hmin a sal lo. Nannih Farasi pawl thlan ong aw vek nan si. Thlan vek nan si, nan lenglam lawng a fai, tiah Matthai 23 ah khan na tuk ih a ṭhuatmi kan hmu. Sinain Jesuh Khrih cu Pathian a si. Pathian in a timi le kannih ti dingmi a dang. Kannih cun mi kha an hmin sal in liberal zumnak cu cuvek a si, khavek a si, cumi pa in ti vek ciamco kha, zirhnak ahcun a ṭul le cabu ahcun an ngan ko a si nain, mipi lak ih thu kan simnak ah rhetoric hrimhrim ah khan cun rhetorical an ti maw? rhetoric ti kha a Greek ṭong kha va si, cumi kha Mirang pawl cun rhetoric an ti men ih kan rhetoric kan thusimnak ah cun khavek kan ti len mi in tluknak bahnak ah an hmang ding. Ih tuizan ah pakhatte ka lo sim duhmi cu himi hi Aristotle ih nganmi cabu a si ih, cumi cu Aristotle khan BC 330 lai cucu, hi Kennedy in, George A. Kennedy in a let ih, George A. Kennedy hi rhetorician a si ruangah tampi a let. Hitawk ih, page 7nak ah cun ziang kha an ngan ti len page 7nak ah an nganmi cu hi Aristotle san lai si hin Bible hi a rak um zo ih cucu hinah hin Proverb kha bung 16 cang 24 kha an la. Ṭongkam thlum cu khuaithlar vek a si ih thinlung hrangah a thlum ih ruh hrangah harhdamnak a si. U le nau pawl, ka lo sawm duhmi cu keimah ih dinhmun ah hi rhetoric thusimnak ih expository preaching ka major a si ruangah cumi ah hihi, philosophy, logic ti vek le rhetoric vek hi zir tengteng a ṭul ruangah ka rak zir ih cumi in ka nun i thlengmi cu aw hlan ka theih hlan ahcun biling balang ih thu kan simmi a tam zet. Duhtawk in mi hmin kan sal, kan ṭhua, a hmaan maw hmaan lo deuh cun a thu cu hmaan ding nain a si nain khami kha khi mi cangkang zetmi civilization a rak simi pawl cun an duh lo, an rak duh lo hrimhrim ih leilung tlun ih ṭiazung hmai hmanah rhetoric timi an rak hman ahcun kannih sinsin Pathian hnaṭuantu cun kan hmang ding. Paul in mi hmin a salmi pakhat pahnih a um men ding. Asinain anih cu canon sungih Bible sungih um a si. Anih apostolic authority le kannih authority a bang aw lo. Anih cu Bible ngantu ah Pathian Thlarau in a hmanmi, Pathian Thlarau in ṭul a timi a si. Kannih kha cu, Bible a kim thluh zomi, san neta bik, tulai vek America ram vek ih san ṭhangso tukmi ram ah Laimi minung tampi khal an ṭhangso ding. Cumi hnenih thusim kan si tikah, kan rhetoric kha khi BC 300 400 hmanah an rak ralring tuk maw? Cun Rome in an run la, Cicero ti vek pawl khan, Quintilian ti vek pawl in an run la, rhetoric kha. Cumi tikah kannih khan ralring tukin Pathian thu kan sim tikah, ṭongkam siava mi tluknak si lo, ṭongkam thlum, ṭongkam thlum kan ti tikah a si thei bik ih aw nem ti vek lo kha si lo. Ṭongkam thlum timi duhdawtnak thawn Pathian thu kha felfai tein kan sim ding. Rhetoric timi kha chawh kha cu, khi a phunphun, rhetorical device an ti, ṭong tampi phunphun um. Tahṭhimnak ah Martin Luther King Junior khan, "I have a dream," timi kha slogan a si nain khami kha rhetoric sung ih anaphora an timi khimi nolh leuhleuh mi kha maw? Cun kan president pa in ṭaya a hawt tikah, "Make America Great Again," ti vek pawl kha slogan a si ko nain, asinain khami pawl kha rhetoric ih anaphora ih a telmi a si. Ziang ti len Donald Trump in ṭaya a hawt tikah ṭongkam a thiam zet lo ih a duh lotu cun an duh lo nasa asinain "Make America Great Again," a vun ti tikah mi thinlung khi a tham thluh, a neh thluh. Cun Martin Luther King Junior khan Bible Amos bung 5 ti vek pawl hmang khan a rak simmi a si ih, anih khan a ṭansanmi kha cu social justice kha kan neih a ṭul tiah Amos bung 5 cang 24 ta maw a la ih, curuangah "I have a dream," a vun ti tikah khai anaphora a hmanmi khan, constitution ih a ummi khal kha thleng ding maw? Culen social justice ah midum hi in thleidang lo ding, kan zaten kan bang aw thluh ding ti kha a tumtahmi a si. Thukpi Mirang in in thleidang tuk, midum hi sal in rak siter, Tu ahcun kan bang aw thluh ding, a ti ruang. "I have a dream," a ti ringringmi khan mi thinlung a neh tuk lawmmam. I cuvek cekci khan rhetoric kha kan hmang thei lo. Ziang ruangah ti len Reformation, sorry, Puritan pawl kha BC, sorry, AD 1600. Maw, 1600 hnu ih 60 hnu lai ih ra an si. Khai si khan Anglican ihsin an suak ih, khami Puritan pawl khan nasa tawkin thu an sim ih, Puritan pawl hin, plain style timi kha an hmang. Ih cutikah annih cun the plain style timi cu khi rhetorical device kha an hmang ciamco lo. Doctrine an sim, a dikah kha cu reading a passage from the Bible. Bible an siar, cuihsin khami kha exegete an tuah. Exegete timi cu a hrampi ah himi si. Tahṭhimnak ah minung dam sung cu kum 70 a si, cahnak ruangah 80 tiang dam a theih timi kha Saam 90 sungta kha an siar asile, hihi Moses in a ngan ding ih, himi a ngan lai ah hin cutivek khativek a rak tong ih, ziangruangah himi kum hi teh metaphor a si ko, kum 70 cekci si lo, 80 cekci si lo, hrawnghrang a si ko, tiin maw, culen khuitawk an um lai ah Moses in himi a ngan, ziang a duhsan khami kha exegete an tuah hnu ah, cumi kha doctrine ah, kan doctrine ah himi si, kan damsung caan a tawi tikah cun hitin kan damsung caan tawite ah kum ziangzat sung hna kan ṭuan ding, kum ziangzat hnuah kan retire ding, kan pinsin ding, kan cawl ding, cuihsin ziangtivek tivek kha, khami kha identifying the doctrine an ti. A khami kha doctrine ihsin khatin himi hi si an ti, culen application an vun tuah. Khami kha, the plain style an ti, a style timi kha, khati rhetorical device ciamco hmang si loin style kha an nei. Khami kha Thuthangṭha an sim tikah ṭongkam a felfai tein tui kanmah vekin ti fekfo tein a si nain, mi tihrimnak maw, mi zionak maw, mi ṭhuatnak maw, mi thlaknak maw, mi mualpho duhnak maw um lo. Kha pawl kha Pathian in a theih thluh tikah, cucu tuizan ah ka sim duh zetmi pakhat cu, wheat field kan timi kha, wheat field cu English evangelist kha a rak si ih, 1714 ah suak ih 1770 ah a thi. Kum note in wheat field hi a rak thi. Kannih cun Laimi pawl cun white field kan rak ti. Anmah Mirang pawl cun wheat field an ti. Ih hi Whitefield hi a maksaknak cu a thusim ah hin a aw ring tuk. A aw kha a ring zet. A power voice kha maw, a voice kha khi a nasa zet mi a si. Ih cumi cu Benjamin Franklin kha cu founding fathers pawl lak ih tel a si. Benjamin Franklin kha USA founder maw, founding father kha si. Cumi in Pennsylvania khin a ngai ih a ngai ṭheu an ti. Amai biography khalah khan a tel ih cumi ahcun hlapi ah kha va feh ih a thusimnak hmun ihsin a aw ring tuk ih a hihi cu microphone mic tel loin minung 30000 in an ngai thei ding, a rak ti. A aw ring maw? Aw hi a thupi nasa ih Thuthangṭha kan sim ih kan aw pih tla hi cun kan thu sim khal a har, a ngaitu khal zaang an fak, a fiang khal a fiang lo, kanmah khal kan bang. Ih cun aw a hrimhrim in suahpi aw ring a thupi. Cun tikah cun Whitefield hi ziangtlukin Pathian a hmang tiah cun Great Awakening, First Great Awakening an ti. America ṭhangphawknak a voikhatnak ṭum ah khan Pathian in nasa tuk ih a hmanmi a si. Whitefield hin million 10 hnenah thu a sim ding tiah an zum ih, culen a thusim ngaitu pawl hin ziang ruangah an ngai ti len tui plain style cu a si ko nain, a pathos kha khi suaisawng hmuh nei ko ih thu a simmi, phur tuk emotion thawi thu a simmi, amah kha hi kut cangvaih dan, tak cangvaih dan hrimhrim kha a thiam. Khatikhan ziangah a rak ṭuan ti si len, Whitefield hi khati evangelist a ṭuan hlanah khan amah kha, theatrical acting an ti, cinema vek maw, zuksin vek an rak tuahnak dingah khan acting tuahtu a si. Amah kha passion for acting an ti. Khi a nasa tuk, a emotion le cangvaih dan a thiam tuk. Khami kha, mi in an duhnak a si. Cule a thusim ah khan zaman a zum. David Hume, British ram ih, scientist pakhat a si, skeptic, Scottish mi maw, Scotland mi si mi, England ram kan ti men ding ih, cumi in London ah zingpite ah a theihthiammi thawn an tong aw. "Where are you going?" Khui ah na feh ding a ti. "Whitefield ih thusim ka ngai ding," a ti. A si, "Nang cu na zum lo si lo maw?" a ti. "Yes, I don't. Ka zum lo ve, asinain he does," a ti. Whitefield in a thusimmi kha a zum. Zum tuk rori in a sim. Khi tiawkter men maw, hansawng men ih tuihsun ni ah piantharnak pom lo khal in piangthar zet vek ih kan simmi a um in ka ruat, ka palh thei nain cuvek pawl kha cun an simmi lala an zum lo. Mipi in pianthar kan duh ruangah an sim menmen khi si. A poi tuk, an thlarau hrang khalah a poi, mipi thlarau hrang khalah a poi. Sinain kan min kan thei fiang lo, kan ruahnak ih kan hmuh dan si. Cumi kha a thusimmi khal amah hin Whitefield hin a zum, a ti. David Hume khan maw, scientist a si. Cumi in Pathian hman a zum lomi in a thusim ngai kha a nuam tuk, a ti. Cutikah khan, British mi ah khin David Garrick timi actor hminthang tuk kha rak um. Cumi in Whitefield ih eloquence, a awkam nal dan, a ṭongkam a mawi dan cu ziang a ti ti len, Whitefield hin he could make his audience weep and tremble by a ti. Changing how he said the word Mesopotamia. Mesopotamia a timi a sal reromi hman hin mipi hi a ṭapter thei si. Mipi hi ṭih ko a tuah thei a ti. Mesopotamia timi a salmi fangkhatte hman ngai dingah hin hlapi ihsin ra feh a tlak a si, tiah David Garrick cun a sim. A ngan, voi tampi a ngan ti si. I cu sim duhmi cu, unau le nu tu kannih Thuthangṭha simtu Laimi pawl hi Pathian zaangfahnak in kan piangthar hmazi 1970 hnu lam khan tam, kan tam ding 80, kei ta cu 85 piangthar ka si. Ka hlanah minung tampi an piangthar zo, 79, 78 maw, 72 ti vek ah maw an piangthar ih, khati te mah te ca siar ih, Mizo ca siar maw, Mirang siar thei in siar ih, khati thusim mai kan si tikah, kan thu a ṭhat zet, rundamnak thu kan simmi a ṭhat zet hmanah kanmah khal Pathian ih kawhmi felfel maw? Pathian kawhmi felfel, Pathian sahriak thihmi, thlarau lo khal kai theimi kan si, kan thu ṭhat, kanmah khal kan ṭha kan ti ding hmanah kan simmi a ṭhat lo len. Kan awkam a hrohrang tuk maw? Mi kan ṭhua ciamco. Nangmah hi na thi ding, hell ram na tla ding, na tangka in ziang a lo lei thei ding ti vekin by name in, second person vek ih kan tuah tikah khan khami kha minung tampi tluknak ah a cang thei. Curuangah cun tuizan ah, ka sim duhmi cu Whitefield pawl Pathian in nasa tukin a hmang ih, Zum lotu hman in Benjamin Franklin pawl hman in a thu an ngai rero. David Hume pawl in a thu an ngai, David Garrick pawl in a thu an ngai. Minung tampi an si ding. Cumi kha minung tampi thlarau lo khal a kaih tikah ziang ruangah ti len a rhetoric kha a persuasive, a netmi thu a simmi a zum lawlaw, a awkam a ṭha, a tluang, a awkam a nal, cule a ṭongfang kha a fel fukfo. Cumi kha a thupi tuk ih mi an ngaimi si. Ka sim zo vekin Jesuh in Farasi pawl a kawk nain kannih in cuti kawk theinak kan nei lo. Unau le nu, pastor ka ṭuannak hi kum 22 hitawk kawhhran ah hin, Seattle kan umnak kawhhran ah hin si. Caan tampi ahcun, tluangten ka sim, a caan khat caan hnih ahcun, hiti ka vun duhsak deuh ih kawk pungsan vek ih Ka lang lo hmanah ka tin caan ah hin, ka tlun caan ah hin, aw, khami ka ṭongmi kha an ngaimawh ding si khaw, an nunnak a tuah ṭhat cang lo ahcun ti vek khi tampi ka neih caan a um. Thlarau Thianghlim in ka nunnak hi i zirhmi maw, i sim salmi, i remind salmi maw, tla cu an si thluh lo hmanah an si thei. Cutluk in kan ṭongkam hin pastor sinsin cu, hmuahkel hmuah ringringmi kan si, kan thusim ngai ringringmi an si tikah kan ṭongkam hmanmi hi thu ṭha lo zet, thu cian zet, anmai hrangih ṭihnungza zet hman khi tluangtlam tein mawi te ih sim a theih ih asinain a thu cu a hlo cuang fawn lo. Cumi pawl kha tuizan caan ah, ka sim duhmi si. Ka sim duh bikmi cu tui a hmaisa bik ih ka sim zo vek khan ziang a si ti si len. Himi kha ka sim zo ih himi te kha keimah ih ka rak tuahmi a si tikah kha kha hitawkah um ko, pathos, logos, ethos ti vek pawl kha maw? Cule a neta bik ih malte ka sim duhmi cu himi si. Thu ṭha timi cu annih cu logic a si ruangah, logic kha cu, logic philosophy, inductive reasoning process an hmang ih cumi cu major premise, minor premise, conclusion ti vek pawl kha maw? Cumi kha hi, ei, himi lamta hi ka vun sim ta duhmi a si, hi lamta hi. I le himi te ka vun sim ta ding. A hmaan lomi cu all birds can fly. Vate hmuahhmuah kha an zuang thei timi kha a sualmi si. Premise kha, premise hrimhrim kha sual. Culen penguins are bad. Khimi cu rampai vek thla fatakte nei zam thei lo khi maw? Khimi khal khi vate si len, vate hmuahhmuah an zam thei timi cu khami a proposition ih proposition, a proposition hrimhrim kha a hmaan lo. Culen, therefore, penguins can fly a timi kha, penguins cu a fly thei lo pi. Lai ṭong in a hmaanmi kan vun zoh ta ding. Pathian cu thil ṭha tuah duhtu a si. A hmaan lomi maw? Pathian thil ṭha tuah duhtu a si. A hmaan vek nain second premise ah khin biaknak dang Hindu, Buddhist, Muslim, atheist khal in thil ṭha an tuah len Pathian in a duh. Conclusion ahcun curuangah thil ṭha tuahmi pohpoh vanram an kai ding. Khami kha, universal salvation ti ih an timi a si. Ih curuangah a dikah cu a hmaanmi cu hi lamte ta hi zoh ta uhla, a hmaanmi cu hi lam ah hin, all humans are sinful and mortal. A hmaan cu maw? Adam ihsin sual fa kan si. Culen premise pahnihnak ahcun justify tuahtu cu the richest man, tahṭhimnak Elon Musk maw? Asilole kan president pa maw? Kawlram ih uk a ṭha pa maw? Khavek pawl kha minung an si ih annih khal minung an si ve. Maw, minung hmuahhmuah hi misual an si, thi ding kan si. Adam ihsin sinak sual kan hrawm aw. Conclusion ahcun, therefore, the rich man, Elon Musk a si ah maw, keimah ka si ah maw, president a si ah maw, misual a si ih a thi ding, thi thei a si. Khavek pawl kha, khami kha kannih cun hivek ih fel tawk ih Pathian cu thil ṭha tuah a duhtu a si. Curuangah zokhal in thil ṭha an tuah len vanram an kai ding timi kha cu a thu a ṭha hrimhrim lo. Mi rundamnak si lo. Asinan thu ṭhami cu mi hmuahhmuah misual kan si, president khal kei khal misual ka si, ka thi ding. Curuangah Jesuh Khrih kan neih lo ahcun thi ding, hremhmun tla ding kan si timi kha thu ṭha a si. Cutikah nosung te ahcun himi hi thu kan sim tikah ziangtluk a thupi tiang the five canons of rhetoric an ti. Cumi himi cu Cicero ih Rome ih BC 3 hrawngah maw a rak tuahmi a si. Cumi kha five canon an ti ruangah cumi ahcun invention, arrangement, style, memory, delivery an ti khanah khan style timi a telmi kha caan ṭha dang Pathian in pek si len kha cu ka sim leh ding ih, cunah style kha kan ṭongkam khi a mawi thei bik, a ṭha thei bik, asinain, a pawzan menmi bumnak tel lo maw? A mawi bik, a ṭha thei bik in kan hmang ding ih, cumi kha pathos a hrang ih a ṭhami si. Cule nosung ahcun, ethos kha malten ka vun sim ta ding ih, ethos kha cu Thusimtu le ṭha kan timi cu Pathian ih kawhmi si ding. Pathian kawh lomi thusimtu tampi kan um ding. Cutikah a bik ah cu credible an ti cucu ih thusimtu hi a ethical a ṭhami a si ding, a ethos kha maw, cumi kha credibility an ti. Mi upat tlakmi, mi zohsomi a si ding. A zirnak ah maw? Kannih Laimi tampi kan hmuhmi cu Kawlram mi kan ti men ding ih, cumi cun kan zir. BTh kan ngah. Cusin BD kan ngah, MDiv kan ngah maw? Atu tla cu doctor kha ti cawh lo, kan pe aw ciamco, zirnak si lomi maw? Khami upatnak kan hawl, okay, a hmaan, min in upat si ko seh. Sinain Pathian in kawh le kawh lo kha a thupi bikmi a si. Bible tlawng kan ṭheh maw ṭheh lo, Reverend in pe maw, Reverend pek ti vek ta cu, local church pek ding kha khenah khawmpi ah mi hmuahhmuah theih ah kan pe aw ciamco ih a biblical lo lawlaw khami cu. Ih ziang khal a si len cumi cu tanta hrih in thusimtu a ṭha timi ah khan Pathian kawhnak a comi si ding. Ethics aw kha cu a thupi tuk ih ṭhimnak ah nunau pakhat ih pasal a si ding ti vek kha tu ih Dallas ih Believer Chapel ah khin Johnson New Testament professor rak ṭuan DTS ah, Dallas Theological Seminary ah khin cuihsin a suak ih amah kha Calvinism a pom ruangah khaisin Believer Chapel khi an din. Plymouth Brethren deuh an si. An nun a thihsan, kum reipi elder a ṭuan, a zirh, a nasa takin a hruai. Sinain a fale pawl an cuh thluh ih amah lawng um tiah a cang thei lo an ti. Nuhmei pakhat pasal rak neimi a thihsanmi kha an ṭhitsak. Cule tein elder sin a hnukdawk aw, a step down. Ziang ruangah an ti. Ziang ruang hmanah a si lo. Nunau pakhat ih pasal a si ding a ti ruangah Pathian hnaṭuantu pastor cu nunau pakhat pasal a si ding ti kha a zum ruang ih a step down mi a si. Cumi cu integrity a nei nasa, upat a tlak nasa ka ti. Ih sim duhmi cu Apostolic Constitution khalah khan nunau pakhat ih pasal ti hman a si lo. Pathian hnaṭuantu in nunau kha divorce woman a nei asile, Apostolic Constitution 8.47.18, 8.47.18 ah a um maw? Who has taken a widow or a divorced woman or a harlot, hlawhhlang maw a la, nuhmei maw, asilole ṭhenmi maw, asilole sal maw, a nupi ih a hmang asile, he cannot be either a bishop, priest, or deacon, deacon hmanah a tlak lo a si, an ti. Cumi cu Leviticus 21:7-14 ah, Ezekiel 44:22 khalah thukham hlun ah puithiam dingih an rak duh lomi kha a si. Kanmah kha Pathian kawhmi kan si lawng si loin kan nupi kan neihmi ah kan nupi hman kha lengleh maw, asilole nuhmei maw, sal maw, asilole khinah nunau rak zuar aw dahmi maw a si ahcun a duh lo. Mi cun in ngaidam ding e, kawhhran pawl cun he thluasuah in pe ciamco ke, ordination in pe ko ding. Asinain cungnungbik Pathian riantu kan si tikah amah ih a duh lomi kha kannih kha Pathian in thluasuah in pe ciamco cuang lo ding khami kan rawngbawlnak zawn ah khan, cumi ah khan cun tui ka sim vek khan hi ethos, pathos, logos, ethos, pathos kan timi hi pagan ih an rak zirh awkmi sini pawl ih ṭuanmi a si kan ti nain, asinain khami kha Thuthang ṭha phuansuahnak ah hmanmi a si. A bik ah cu minung tampi in kan duh lo tla a si men thei, kan duh tla a si men thei. Sinain kan theih ringring dingmi ih ka vun sim duhmi pakhat cu tu ih a hleice in Southwestern Baptist Theological Seminary, Fort Worth, Texas ih ummi khi, culen New Orleans ih ummi New Orleans Baptist Theological Seminary tivek pawl khi preaching rak department nei tuah an si. Culen Southern Baptist Theological Seminary, Louisville, Kentucky ah hi pawl hi, preaching an nei lai. Cumi pawl in himi rhetoric hi Thuthang ṭha simnak ah cun five canons of rhetoric timi Pathian caan ṭha in tuahsak len kan sim leh ding ih, cumi pawl khal kha himi hi kan zohṭhim dingmi si, Baibal ca sung khalah ummi si. Ziangtilen Pathian in ko ding, culen kanmah khal hmin ṭhatnak a neimi, mi upatmi kan si ding. Culen kan thu ṭha ding, thu ṭha ding ti kha cu tampi si. Baibal ca doctrine hmaan te, culen exegesis ṭha te tuah thei in a main idea thesin kan sim ding. Cumi kha, cumi Pathian thusim ahcun explain the text a si, illustrate the text a si, apply the text ti kha a dik ah khami pathum kha Pathian Thuthang ṭha simnak kan hman dingmi a si. Cu thluh hnu ahcun a netabik ahcun cui pathos kan timi ṭongkam hman dan ahcun delivery kan tuah tikah kan ṭongkam hrimhrim kha thinheng thut lo dingin, asilole thinheng ciami, duh lo ciami, simcak hliahhliah kan neihmi khal sim loin, ziangtilen Pathian hmaiah kan din tikah Pathian in fialmi hrat a si lo ahcun khavek kha kannih sim theihmi si lo. Mi tluknak si, Satan lungawinak si, Pathian thluasuah pe lo ih, cutikah Thuthang ṭha hmai kan balter men. Curuang unau le nu tuihsun ah ka sim duhmi cu zumnak ruangah mi in Pathian thu a thezia a zum ruangih rundamnak co si ruangah thusimtu hi a thupi tuk. A thupi tuk ih mi tlunah kan sim lo kan ti ruangah mi in duh lotu tor an um ko ding. Cuih thu cu kan rel lo ih kanmah ih kan sim rengreng ah hin mi hminsal in maw, culen tuih Paul in, polemic an ti mi kha a dodal tikah minung in a dodal lo, a minung a rel lo, an zumnak, an doctrine, an idea pawl kha si a dodal. Bawipa Jesuh Khrih in voikhat voihnih ah mi, Farasi pawl a sim nain by name in a si lo. Maw? Cutikah cun amah Pathian lala hman in, a si, anih cu by name hman in sim sehla Pathian cu Pathian a si. Apostol Paul cu Apostol Paul a si. Baibal ngannak dingah Pathian Thlarau in a ṭul a ti zetmi kha a rak simter an nganmi si. Kannih san ahcun a ṭul lo. Cun annih pawl in by name khal in mi an ṭhua lo, asilole miziau maw, miziau ti vek, porhawk ti vek, hnihsuaksai ti vek, culole zahmawh thu vun rel burhbo ti vek pawl, nainganzi thu rel ciamco ti vek pawl maw, tuih rambuai khi kan rambuai, kan ralkap pawl, Baibal um lomi khavek pawl kha ralring tein kan sim tikah Pathian in, thluasuah a pek theimi a si. Curuangah zumnak ruangah ṭongkam thlum cun, thlum cu khuaithlar vek a si, ruh hrang tiangah a ṭhami a si. Thuthang ṭha ngaitu hmuahhmuah Pathian in malza lo sawm hram seh, thluasuah lo pe hram seh. Amen.